Guys, welcome. Bebani Zulu nali little bit busy sindakwanisa kupereka ma update bwino okhuzana ndi nkhondo. Mabe ndithu lero ndithu tipereka then madzuloso then yeah. Though chakumasanaku just traveling a little bit. Nde kwa mina madzulo should be madzulo I think tipereka ndithu update bwino so inaso. Kuma pakatali pano tiyenti pange gather update ya dzulo ndi lero kuti chachitika njani. Anyway, choyambirira tiyenti yambire ku komwe ku Ukraine. Ku Ukraine mutha kuona video imene ndithu ili pambaliyo ndithu mene munthu ndi mu parliament. Ku Ukraine ko pamene MP anamutchallenja Zelensky komanso anamudzudzula kuti Zelensky ukupanga zinthu zoti siza umunthu. Why? Iye amafunsa nkhani yokhuzana ndi demobilization. Mobilization komanso demobilization. Demobilization ndi kuwapumitsa asilikali amene ali ku nkhondo. Kuwabweretsa kaya pomwe kupititsa anthu ena choncho. Ndiye Zelensky anabweretsa lamulo kuti yayi mukapita ku nkhondo kumeneko kusimukabwerako pokhapokha muwine. Nde zinanga kuti mmene amandithu muna crash na parliament imene mndithu kuti zikutheka bwanji kuti munthu amene ukangopita ku nkhondo fa pakatilo kama shifting ena apita abwerako ena apita. You see, nde mmene zimakhalekera. Therefore zinayi zoti kunavuta ndithu chifukwa anthu akuganiza kuti Zelensky chifukwa nthawi ya zisankho yake iyeyo nthawi ya zisankho inadutsa. Iye safuna kupangisa zisankho afuna basi zingokhala mmene zilimo. Why? Sitikudziwa. Chifukwa yani? Chifukwa kuti akuti iyeyo ali busy kaine nkhondo. Ndi anthu akuona kuti akulu inuyo zioneka ngati kuti muli busy ndi nkhondo andi mukusiya yani mukusiya zinthu zofunikirira bwanji. Right? Tisankhe president zisankho zichitike osati basi apapa mangomenyana sikutani sikugwira. That's the first thing. Anthu akuyuza nkhondo kuti ikhale ngati zonse zili kumbali yake. Chabwino imene ndi nkhani ya Zelensky ku Ukraine. Chabwino nkhani inaso ya Zelensky omweyo despite kuna kuti Trump ndithu analetsa ndithu clear kuna zoti no Zelensky asapange attack capital city ya Russia, Moscow. Asapange attack chifukwa akapanga attack zipangisa mavuto ambiri. Koma Zelensky zapeza kuti wapanga attack maboma ma district okwana 11 ku Russia. Ndipo iyayi anawirikiza kwambiri, anapanikiza pa and pamene popo mpamene tsopano anakhala ngati wautsa mkwiyo tsopano wa Russia mu tsiku limodzi dzulo lokha yapha asilikali aku Ukraine over 1000. Asilikali aku Ukraine over 1000 plus Russia imasungaso asilikali so 1500 akufa amene matupi awo asanakapereke. Ndewo wapereka matupi ena 1500 ndikuphasa anthu enaso asilikali aku Russia. Ndipo watumiza asilikali 160,000 asilikali amenewo kuti azungulire sopano aizungulire Ukraine. Pamene Ukraine ikuoneka zoti ili under attack chifukwa attack imene inapanga Ukraine sikumveka kwenikweni chifukwa mwina inalibe ma effects ambiri like sina koma attack imene ikutchulidwa kwambiri akuti the most bloody strike bloody attack imene iyi ikuoneka zoti ndiye ndi sopano is like yubwera ndi mkwiyo. Right? Zimabomba zima 500 kgs chibomba chimodzi chicha zimene azithira kumene ku Ukraine. Anyway panopa zinthu zono situation ku Ukraine sikuti ili bwino yayi. Situation ku Ukraine
like I don't know kuti auganiza morani komano soja wina wa Ukraine wanena kuti Trump si munthu womukhulupirira. Lero akamba izi mawa akamba zina, lero akamba izi mawa akamba zina. Why azikamba zokhuzana ndi kugulitsana zida kaba tikuthandizana zida koma zida zonse tigulitsanaso. Koma ife sitilipira alipira ndi UN koma makuti pamene nkhondo ili mkati afuna kuwathandiza kapena afuna waphetsa, right? Anthu ayambana kututumuka kuti Trump maganizo ake ndi otani chifukwa akungoyankhula tsopano, right? Koma zinthu zonse zikuchitika. Missiles anampatsa komano ma defense system sanampatse. Trump apanga business, right? Nde ku Ukraine pakadali panopa kwapangidwa ataki mosakhala bwino muja and the situation ku Ukraine sili bwino. Russia yaonetsa kuona kuti like yaonetsa mkwiyo. Anyway, Lavrov amene ali ngati foreign minister wa ku Russia wayankhula kuona kuti nkhani yokhuzana ndi ma sanctions kapena ma tariffs paja abasa 50 days iye wanena kuti nkhani yokhuzana ndi ma sanctions ndi ma tariffs zonsezi zilibe ntchito, like sizingasinthe kanthu. Takhala ife tili mmene momo kwa nthawi yayitali. Ngati ngati akuphiza ndi zimene zozo ife sitikuopa. Owo ndi mmene ayankhira. Ndinakambanso mu video ina yake pamene Trump anapereka anapereka chiopsezo nkupereka 50 days kuti aganize bwino. Ndinakamba mu video imeneyo kuona kuti akuluakulu understand kuona kuti izi sizingagwire ntchito chifukwa Russia yo inuyo ngati ali ma sanctions ka ali chani sikuti zingasitsa kupanga ma business yawo. Iwo amapanga ma business ndi anthuso okulaso mtima koma sangapanga ma business ndi anthu amene ali osakula mtima ndi America, right? Apano tiuzane za vuto limene lilipo. Trump amana kuti atumiza zida ku Ukraine komano amene angalipire ndi UN chabwino komanso anakamba nkhani yokhuza ndi Germany ndi Germany kuti yamba kutumiza zida ndi kunali meeting Germany anena kuti sakudziwa chilichonse chokhuzana ndi deal imeneyi and akudabwa kwambiri kuti Trump akukamba zimenezonso. Komanso France yanena kuti if sili sure kuti ingapange ku fund ingalipire pa zida zimene zipita ku Ukraine. Looks like anthu atopa kwambiri ndi nkhondo imeneyi koma I don't know kuti mina sakufuna kuisiya kapena what so I don't know. Koma nkhani ipa anena kuti Germany Trump amene kuti watumiza kale first trip yokhuzana ndi defensive zida zozitetezera ma issue imene I think ndoti sili munjira fama tili munjira imodziwa trip yambe yapita kale mene Germany kuti sili kudziwa kana kalosa komanso tufuna clarification kulongosoledwa bwino kwa nkhani imene kuti ikuyenda bwanji. Nde pakadali pano pamene iwo akamba zimene zakani nana choncho koma kuku nde kuti Putin walusiratu chifukwa cha kupangidwa attack kwa Moscow, capital city ya dziko la Russia. Guys, ndiye nkhani ndi imeneyi. Don't forget to subscribe.